una dey, my people? Welcome back again. This na your boy Adams Link and Honorable Celebrity Local man. Local Ham, Local Ham. Local Ham. Local man, no, CLM. Na foreign yam. Well, I know some of you have already started receiving the money. Submit your account. From next week, I will stop sending money. And for those of you I promised money, like Big Sam, Big Sam dey there, abi? Me, I promised money on that live. The money is yet to come. So hold on. By the end of this week, the money will come, and I am going to share it. That live that we did. So that being said, let's talk about Burna Boy, who have recently decided not to apologize to South Africa. You know wetin happen between Burna Boy and South Africa? Exactly. Ah, you don't know. Okay, let me explain to you guys. Chidinma. Yes, Chidinma. Of course, you know about Chidinma. Yeah. For example, before I go start, if I say I meet you now, okay, yes. I wan ask you a question, just answer am. Describe South Africa for me using the humans there. They are woman. Describe, if I say describe South Africa for me using the human being in South Africa. Na something else now. I no want to use the other word, but man, I no want use the word. No, without you knowing about if dem dey do you bad or anything. Wetin you don see online about South Africa? One popular thing. Okay. I say describe South Africa for me. Okay, their woman get big nyash now. That's it now. Big nyash. And fine breast. Fine body, they are fine. Yeah, yeah, yeah. And you go remember their culture as well. Yeah, yeah, yeah. Make dem dey open something. Bobby anyhow. The Zulus girls. Yeah, yeah, yeah. Okay. South Africa organized the most Miss South Africa. Yeah. The South Africa woman na white woman. Yeah. If I show you South Africa, Miss South Africa now, will you honestly think she reflects the true nature of South Africa? Not at all. No need to show me. If I show you this woman, she no follow. Does she reflect? If I tell you say, where is this woman from? Like, you no know na South Africa, say, where is this woman from? Where you would think? From US. From US, from European country. But if I show you another video, I say, where is this girl from? SA. Pure SA. South Africa. You know say South Africa straight. If I even show you another one sef like this, make you go doubt more. Yeah, anything wey even pass South Africa, dey use this one come from. South Africa, na that one come from. So, how dem go organize? And if dem see the picture of the woman on newspaper anywhere, another national, like white national, go dey think say na their people. Yes, sir. So, that is what Burna Boy was saying. Burna Boy laugh. He say, after all that, after all the humiliation I humiliate Chidinma, after all the criticize, una go dig up her past, the sin wey she commit while she was still a baby, when dem newly born, make she no know anything. Make she no know about, una brought that sins out to discredit her and to humiliate her. Yeah, because she's black. After all that, you guys organized a Miss World and handed it over to a white, to a white woman. A white people, the white majority owns 70% of land in South Africa. You say 70. You no talk say 80, 90. Like, okay, let me, 70. 70% of lands in South Africa. I don't know why some persons in South Africa decide to come out to preach hate against fellow black people. Well, based on, he said the thing no be today this matter start. They enjoy that slave trade somehow. You know, e get some people wey say they dey under slave, but they no go know. Yeah. I believe South Africa, most of their mentality are like that. Nelson Mandela no go just dey. He no go. The man don suffer. The man suffer. He suffer in vain. He go prison for nothing. He prison wey he go, he just go for nothing. No, you know, there is so, you get wetin you go fight for. Even when you don kpai, if you look back, you smile say, "At least I tried. I tried." But now, this man, if you look back now, say you go cry. You just cry. Say, "Ah, All this My struggle. How many years that man do inside prison? It looks like the situation be like father wey don make money all because he want make his children live a better life. Life. After he die, children go celebrity. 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 Dem come dey suffer. Dem come go back to square one. So even suffer pass the man when the man dey grow up. Dem go suffer pass the man. That's it. Make the man dey grow up. That's it. That's it. Go ahead, ah. Because to tell you the truth, this Chidinma stuff, if you want to say the truth, my thinking was, even though they're okay, based on the mother background, this or one thing or other fish out, okay, it's not compulsory now. Okay, Chidinma, you come out from there. Based on leave the competition for them. I'm expecting them to bring another chocolate, beautiful With nyash. Africa girl. Girl. Even though no get nyash. So far na black from that country, wey represent that country. Now, una come pursue black, come carry agric fowl. White with French background. French background. France. Then their own now, they no dig go to check the background. They no The background is already there on the table. They no dig go. So, man, and apart You know, from they get personal. If you see their comments online, their comments online regarding Nigerians, they call Nigeria criminal. They call They say Nigeria drugs, thief. They call Nigeria drugs, drug See, now we dey teach our boys how to take drugs. You don watch South Africa normal street gang? Make dem go open daylight robbery. The question be say, if you say I no dey Nigeria, I for like maybe call them my guys wey dey here or call Popsi, say come on. Na so we get drug baron for area like that. Wey be say because I watch All those people, Na yesterday I check all those people dey kill AKA for street. They kill so many of their musicians for street. Kill Lucky Dube for street. For street. Maybe na Nigeria cause am. How? All those thief, we go see say they go hook person neck. Man, so You don witness daylight robbery once for Nigeria? For where? I've never witnessed a daylight robbery. You don witness daylight stabbing for Nigeria before? I never witnessed that. For roadside. I never witnessed. They stab, they comot, they stab, they comot, they even pursue am as in. I've never witnessed it. So You don witness the amount of domestic abuse on women before for Nigeria? As in, man. We know we have our own o. No. Concerning the corruption. Yeah. Our leaders are just the problem. If not be our leaders, Nigeria generally are nice people. They are nice, very accommodating. It's only Nigeria that you will come. Eh? Or automatically, if you are black, your identity is lost. You tell you, You don't even know if you are in Nigeria, if you are in Ghana, you are just black in Nigeria. That makes you a Nigerian. I saw one, based on this very matter too, I saw one video on Twitter yesterday. Na white group of people dey waka. The South African man, he said the president, "Thank you, my lord. Without you, there won't be us. Without you, thank you for the product provision. Thank you for the development of South Africa. Thank you." Ah, ah. So one of the white come go push am say, "Man, your own don too much. In my own country, You dey praise them. You dey praise people wey come turn na to something else." I no know, maybe, I no know, sha. Maybe there is a way they do their drugs different or their water different. Wey be say e dey wash their mentality out of. See, Burna Boy never and will never apologize. For wetin Burna Boy, he talk the normal thing now. We never and we never apologize to South Africa. Thank God. Burna Boy And I support am for this one. Burna Boy don work with this guy wey dem kpai for there. AK. AK, don work with AK. Why we never kpai our own Burna Boy? Why we never kpai Davido or Wizkid? Because we know say, man, na dem dey make us stand out day by day. And check out most of these, let me not go general Africa. Check out most of their artists wey come out well, wey we know, where they start from. When the world start dey hear their name, they must feature with one of person for here. So wetin dem dey talk wey we dey talk? Wey be that their music and wey be that their actor name? Amapiano, which No be Amapiano. Wey sing with, eh? No be Tyler. Wey sing with, wey do run down down. Okay, that guy. E get one name wey dem call them. Master G. Apart from Master G, I no forget the name I want to. He feature Davido who before Rihanna? Na DJ Maphorisa. No be Maphorisa. Na music, na musician wey you know. Based, I no know him name. I don't, but if you call him name, I will remember. Black Coffee. No be Black Coffee. Nasty C. No be Nasty C. No be Nasty C. Nasty C never feature with Davido before. Mafikizolo. Makivi, I think so. Na two of them, boy and woman. Yeah. Na Mafikizolo. Yeah, na them I dey talk. Na Mafikizolo. You don tell Mafikizolo that. Eh? You don tell them. I know. Who dem feature for Nigeria? They feature Davido. They don feature Davido. They don feature this guy. I go dey kpa, kpa, do The question be say, that guy. Okay. Dem may know him, dem may know them over there, but we here don't know them. Na we bring them out small more. So wetin dem dey talk? So abeg, you people should let Chidinma rest now. Chidinma has accepted. But you guys coming to Nigerians, calling Nigeria criminal, that is unacceptable though. That is unacceptable. When you know we love your women, That Chidinma have a, you know, record, criminal record. You know, the crazy thing about this fact is that when you talk about South Africa, you don't even remember the men. They get men. No, no, no. When you talk about South Africa, you don't. E be like say the men just, they just dey under shadow. Women, men no show. Because na women just their shoe no show, their face no shine. Or their shoe no shine, their face no show. Na their women show. Because to tell the truth, God know the way he create that country. Why I say so? If you check the women, they dey so different from the men. Sometimes you go see them, you say, "Oh, na this kind of boy you wan dey follow?" I go this your beauty, but no blame the woman. Na wetin dey the country, na wetin dey available. Available. And she must get boyfriend because she must. So that's why. If the Nigeria come, that's why if person like you now come go, this your fine boy smile, just sit there alone, I don sleep. Now, where are you from? Where are you from? Where are you from? Nigeria. Naija. You pack all your women. So on the very good, wetin we dey talk, but na that thing dey vex them. All those things that wetin dey vex them. Whether una like it or not, indirectly, Nigeria will conquer the world, and they will not conquer it by technology. It's going to conquer it by men. By men. Who will pregnant your women, marry your women, impregnate them, and they will give birth to children with Nigeria background, and will take over the world and be your president. If you say e dey possible, if you say people can come out, wey dem just try am, say with your free mind, Nigerian man stand there, say how many South African women ready to be this man wife? You go see say Nigeria go come out with 20, 20 women from South Africa, come back to Nigeria. So don't worry, we are going to take over the world, whether you like it or not, most especially South Africa. We are going to take over them. One day, one day, you will get a Nigerian man as a president. Mark my word, Adam Smith said it. It might be 200 years coming, it might be 500 years coming. But it will come to pass. But one day, one day, a Nigerian man will be a South African president. Amen. So that being said, let's talk about Portable and the Davido. You see wetin Portable write about Davido? Yes, sir. He drop music video and he say he suppose feature Davido on this music. Say Davido no gree. Say help a person wey go help you, no go stress you. Understand? And people were still commenting rubbish because they don forget again. They don forget. They don forget again who Portable be. I can assure you say Portable no even play that song to Davido. Na because he wan just promote that song, he come use Davido name now as a negative way to promote the song. Portable is a kind of, you know, normally before I follow support based on the way wey Davido disappoint am. But so Portable is a kind of guy wey be say, I no like the way wey he dey do things based on, if I need help from you and you turn me down, life goes on, I move on. Because that time wey dey be para, para, I even support am, say yes, na why Davido go fuck am up, why Davido go do this, why Davido go do that. But how many months ago now? Now you don release the music. Finish now, go sit down wey the music sell itself now. Must you fall back to your destiny helper? No. Davido is not available, it's not available. If your destiny helper get money, according to Portable law, if your destiny helper get money, and e no dey assist you, find a way to make money through his name. either by fire or by force. Based on wetin dem do, ba. Based on wetin dem do. Make money through him name, fire by force. Nigeria, we are lucky. We no dey like all these gangster country. If you say gangster country dey, you know how many musicians go don go down for this country? Like South Africa. You know how many go don go down? Maybe I say dem sell their brother for kobo kobo. Like, dem go blame. All the people go don go tey tey. Dem go blame Zimbabwe. I no talk say dem dey do good o. There are some foreigners that are bad o. Yeah. Dem go blame Zimbabwe, say na Zimbabwe dem dey pay go kill all those people. Dem go blame Nigeria, Nigeria dem dey, no, Nigeria, dem dey over blame us for that one. Dem dey blame Nigeria say we dey do drugs. Drugs. We dey, no be thief, dem dey over blame us. We dey do crime. Dem say we dey do crime. We crime. Well, well, crime na crime. Wetin be crime? Crime and thief no be the same thing. Wetin una come dey do? Una dey beat una women. Dem dey kpai, kpai, dey like kpai. Una dey kill una stars. Eh? That's what you people do now. Very bloody. Well, guys, thank you very much for watching the boy again, Adams Link. E be like say the war make dem no fight, make dem no get chance to fight with white that time. Dem don dey vex, dem don dey carry the frustration for normal black. But I no think so, because if you see the frustration, they are still protecting the whites. You get my point? If you dey check their statement, they still believe say that white is the best for them. Well, white or black, we are all one. We are all one, yeah. But it's just that do not favor white more than black. Black. At least let it be balanced. Yeah. That's it, guys. Let it be balanced. No come pursue my sister. Let it be balanced. Because say one agric fowl want to. So, guys, thank you guys for watching the boy again, Adams Link. Catch you next time. Peace.